Jeremiah a lian 40. Gedalia tawh Jeremiah omkhawm. Kol kibulhin Jerusalem khua le Judah gama saltangte khempeuh tawh Babylon khua-ah hong kipuak khit ciangin Ramah khua panin kumpicing galkap mang Nebuzaradan in hong khahkhia kik hi. Tua khit ciangin Topa in kei a hong hopih hi. Kumpicing galkap mangpa in kei hong samkhia-in hong hopih a, Topa na Pasian in hih mun a siat nading thu gen khin zo hi. Ama gen bangmahin Topa in tu-in zong a hih khin zo hi. Note in Topa thu mang loin a tungah mawh na hih manun note tungah hih bang thu a hong tung ahi hi. Tu-in en in, na khut a kibulh kolte tuni-in kong sutkhiatsak a, kong khahkhia ta hi. Babylon khua-ah kei tawh pai ding hoih na sak leh hong pai in, keimah in limtakin nang kong kem ding hi. Ahi hangin Babylon khua-ah kei tawh pai ding hoih na sak kei leh hong pai kei in. Gam khempeuh na mai-ah om a, na pai nopna peuhpeuh ah na pai thei hi, a hong ci hi. Kei ka pau loh ciangin Nebuzaradan in Babylon kumpipa in Judah gam khuapite a uk dingin a koih Ahikam tapa Shafan tupa Gedalia kiangah pai kik in. Amah tawh na mipihte lakah na teng in, na ten nop kei leh lah na pai nopna peuhpeuh ah pai in, a hong ci hi. Tua ciangin kumpicing galkap mangpa in an le letsong hong pia-in kei a hong paisak hi. Tua ciangin kei zong Ahikam tapa Gedalia omna Mizpah khua-ah ka pai a, gam sungah a om lai ka mipihte tawh ka omkhawm hi. Judah gam a ukin Gedalia om. Babylon kumpipa in gam uk dingin Ahikam tapa Gedalia koih a, Babylon khua-ah sal dingin a kipaipih lo gam sungah mizawng pente ahi papi, nupi le naupangte a en dingin a koihna thu Babylonte khut sungah a lut nai lo gam sung khuaneu a om galkap bute le a galkapte un a zak uh ciangin Mizpah khua Gedalia kiangah a pai uh hi. Nethaniah tapa Ishmael, Kareah tapa Johanan, Tanhumet tapa Seraiah, Netopha khuami Ephai tate le Maakath mi Jezaniah te in a galkapte hong paipih uh hi. Ahikam tapa Shafan tupa Gedalia in zong amaute kiangah kiciamin gen a, Babylon mite khutnuai-ah na om ding uh kihta tuan kei un. Hih gam sung mahah om unla, Babylon kumpipa na sepsak le uh cin, note tungah thusia bangmah om lo ding hi. Kei ka hih leh Mizpah khua mahah ka om ding a, ei kiangah hong pai ding Babylon mite kiangah note tangin ka ding ding hi. No na hih uh leh lenggahzu, khuakhal ante le sathaute khawm unla, na beel sung uhah koih un. Na laksa uh khua ciat mahah na teng un, a ci hi. Tua mah bangin Moab gam, Ammon gam, Edom gam le gam danga teng Judah mi khempeuh in Babylon kumpipa in Judah gamah mi pawlkhat omsak lai-a, tuate a uk dingin Ahikam tapa Shafan tupa Gedalia koih hi, cih thu a za uh hi. Tua ciangin Jew mi khempeuh a kithehthangna mun khempeuh panin Judah gamah hong ciah kik uh a, Mizpah khua Gedalia kiangah hong pai uh hi. Lenggahzu le khuakhal an tampi a kaikhawm uh hi. Ishmael in Gedalia a suamna. Tua ciangin Kareah tapa Johanan le gam sung khuaneu a om galkap bute khempeuh Mizpah khua Gedalia kiangah hong pai uh a, Ammon kumpipa Baalis in nang a hong suam dingin Nethaniah tapa Ishmael a sawl lam na thei hiam, ci-in a dong uh hi. Ahi hangin Ahikam tapa Gedalia in amau thugen a um kei hi. Tua ciangin Kareah tapa Johanan in Mizpah khua-a Gedalia kiangah, Nethaniah tapa Ishmael hong thahsak in, kuamah in hong thei lo ding uh hi. Nang hong kithah leh nang a hong beel Jew mite kikhen thang ding a, Judah gamah mi a om lai sun tengin zong beilawh ding uh ahih manin, bang hangin amah in nang hong that laizang ding ahi hiam?" ci-in a hopih sim hi. Ahi hangin Ahikam tapa Gedalia in Kareah tapa Johanan kiangah, "Tua bangin hih kei in, bang hang hiam cih leh Ishmael thu na genna man lo hi," a ci kik hi.